Quellu chì hè partutu chì si crede megliu chè l'altri, è cusì. Hà fattu i so studii in EXA in Parigi, perchè Corti ùn hè micca abbastanza per ellu. Hà pienu di spressione off. Non, je suis on fire, tu vois, je suis overbooké, quoi. Vraiment, quoi. C'est too much. È ancu. Oh, c'est touchy, quoi. Quand'ellu parla, si crede spiritosu quand'ellu face. Mais le type, c'est un sanglier. È a pulenda. Oh non, la pulenda, ça me donne des aigreurs d'estomac. Hà una bella sciarpa è belli capelli, una bella cullezzione di belle camisge belle stirate. Cunnosce megliu u metrò pariginu chè a Corsica. Ma bon, à chì ghjova cunnosce i paisoli di u Taravu? Scontra sempre i so amichi in Orly o in Roissy. S'hà pienu affari nant'à pienu di cose. Riflette, dà u so avisu, riflette. A cunclusione hè sempre: La Corse ne s'en sortira jamais. Criticheghja tuttu ciò chì si passa in Corsica, fora di u Festival du Vent. Ma quellu chì hè partutu chì si crede megliu chè l'altri, s'hè scurdatu chì tutti i ghjorni ci sò l'aviò chì partenu in Parigi. Peccatu.